IASA a compila un documento cu ta discuti cu companianan aereo Venezolano y otro companianan cu ta biaha pa Venezuela, kier a yega na un situacion di menos malcomprendimento pa loke ta e requisitonan cu turista Venezolano mester observa ora cu kier bin Aruba. E propio medidanan di maneho di divisa di pais bisiña a crea e situacion aki, cu ta pone cu Aruba ta adapta su maneho di control di frontera. Tin algun ta considera e acercamento aki como uno discriminatorio. Nos a presenta e pensamento ey na hefe di IASA. IASA ta presentando un documento cu requisito specialmente pa bishitantenan Venezolano. A introduci e asina yama Instituto Alarma y Seguridad Aruba, IASA, dia prome di juli 2006. Departamento di Migracion ta un di su seccionnan cu awor ta pidi atencion pa cumplimento di turistanan bisiña. Door cu gobierno di Venezuela ta tumando cierto medidanan monetario, unda cu ta tin un cierto amount un turista Venezolano ta haya pa sali di nan pais, donde sea cu nan bay, nan tin tres categoria si, dus mas leu bo bay, mas placa bo ta haya. Pero a base di e amount di placa cu nos haya sa cu un turista Venezolano ta haya, nos no por sigui, e amount di placa no ta komt tegemoet na e amount di placa cu nos ta pidi un turista en general, pa por tin estadia na Aruba. Si no interpreta e regulacion aki bon, lo ta facil kere cu tin cierto discriminacion pa cu e Venezolano. Pero cu no ta discriminacion, pasobra mi mester adapta mi frontera a base di requisitonan. Dus si no tin problema na Venezuela, Venezolano no tin mesun requisitonan cu ta conta pa tur otro nacionalidad. Pasobra e gobierno di Venezuela mes ta tumando medidanan monetario, nos no por bay gewoon acepta nan voorwaarden, anto adapta nos aantal dia cu nos ta duna na e Venezolanonan. Ja, nos tin di cuida nos. Ja, mi ta comprende pa hendenan tambe tin bia bo ta duele sobre un ilegal no ta un criminal, of hendenan cu bin no ta un criminal, dus nos ta purba di trata nan di mas soepel posibel, pero ta yega un momento cu nos tin di protege nos mes frontera y nos mes pais tambe. E maneho ademas ta tene cuenta cu kier mantene un nivel di calidad di turista cu ta bishita nos. Nos tin di hou rekening cu e calidad di turista cu nos kier atrae na Aruba y eigenlijk de hotel nos tin di tuma como richtlijn, dus no e posadanan. Dus dat tin malentendimento cu nan ta bin bisa cu nan ta bin keda den posada, pero daadwerkelijk e ora nos tin di maneho por ta e prijs ta mas barata, pero nos no por yega cambia nos maneho cu nos tin gemiddeld en general cu nos ta puda contra cada turista. Compania aereo mester informa nan pasahero di e disposicion di control di frontera di Aruba, cargando nan responsabilidad pa esnan cu nan ta transporta. Ora cu nan yega aki nan, si nan no hasi nan huiswerk bon, nos ta nos cu por ta riba un vuelo y loke ta pasando ultimo, nos ta manda hopi hende back. Cu no ta cumpli cu requisitonan y cu ta causa cu nan turnaround ta cay den un vertraging. Y ta pasa cu tin malcontento tambe di aerolineanan cu nan ta tarda pa bay back, pasobra nos tin di caba procesa e hendenan cu ta bay back, duna nan carta, ta causa cu e avion ta sali cu vertraging. Anto, e requisitonan no ta echt duidelijk pa tur stakeholder. Dus pensei, eigenlijk esaki ta prome un cu nos a saca. Asina cu e aerolinea Venezolanonan pa nan tambe por wak kico ta e momento cu nos lo manda un hende back pa nan tambe ta prepara. E turista Venezolano mester tin un tarheta di credito valido, un sitio valido pa keda na Aruba y tambe cierto suma na efectivo. Pero nos richtlijn bijvoorbeeld, dat is gemiddeld $150 bo mester tin pa dia. Bo pensa si bo no tin ningun hotel paga ni nada ainda. Kiermen si bo no ta cumpli cu esey, anto bo duna tambe un adres dudoso. Dus bo geef aan un hotel cu tin un reservacion eynan. Y ora nos ta bisa ok, nos ta aceptabel y bo tin e ora mester $150 pa dia si bo tin un reservacion. Pero si ta paga caba, e ora nos ta hou rekening cu $75 pa dia pa bo come y hasi whatever cu bo kier hasi na Aruba. Si e turista no cumpli cu e requisitonan aki di IASA, ta manda nan back di biaha. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Ora a introduci IASA dia 1 di juli di 2006, tabata tin tres departamento. Ora a distingui Guarda Nos Costa, e servicio di 911, radar y inmigracion. Entretanto, a los Guarda Nos Costa di IASA y ta resulta bou di polis.